Oh, Nenek, oh, di kami ke Alantang, Nenek. Ke pondok. Oh, berarti memang, memang. Pira na pemilihan? Dialanmo Lepongan Didi. La male nasang ma'pasonglo' dako'. Ya, la male nasang ma'pasonglo' kecuali to a'pa'mo, ya, buat kan pasonglo' to. Tedong. Jadi ta situru' tedong tanin. Ianna da'dua tedong tatalai da'dua, ianna misa' tedong tatalai misa'. Kecuali saleko. Kecuali saleko sola bonga, ta'mo na la ma'tanduk to. Dakaranki katarrung deto dalu sia lemo mibissa'i. Na dipamanikan tedong parepe. Misa kipakala'bi' tu mio Puang, belanna kamumo to pandena mintu' pande, umangko umbangun mintu' ma'dandan maritik. Tento tu diona to tonna torron diambe'ki, passakkemi te tau-tau iate. Inti susinna rapang-rapang garaganna tau to nangka pa'gantiananna. Tanda paka. O Puang sumpu mamase, passakkemi te bola-bola ba'tu saringan iate. Tu la kipake la umpasalongi ba'tu la umpaloi inde torran to matuangki tu mikabe ampang mati di kalemi. Sia passakke tu mintu' sangsiulurangki tu la male umpasalongi. Dennopa misoronganni kamatotoran kamawatangan, na iate pakerassangkana inde torran to matuangki, ma'din kepaningka melo, belanna Puangki Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Iyo, la susi te. Iya duka tu kita rara buku tu dipalimbongmo te lise'na bo'bo' jong tingo tada tamake ga'le saba' susi rakanna uran nasang ta'pang. Iya, dadi na rapa' melopa te torang indo' PKK. Pura ma'pasundun na seme lapor tu makola ma'sambayang itu. Pakai kita yang kiri dan dari teman-teman. Iya, iya tu dulu alang buda tu tae' nama masker. Tabe', cuma toro, tabe', tabe', pakai di situ. Ganti mic. Kinoi, kinoi. Ganti mic bisa. Iya, ini. Iya, ini dong. Mane tongka da. Mane tongka. Tongka ni. Bela. Oh, na dapat mialai lama itu, na soal pasilian tiap kena. Na iya, na dapat ki alai, lana kan kumandu maju atau lama. Oh, bambi rokko misa' ke? Cocok mi tu, bambang ya misa'. Bambang misa' rokko. Na, dapat bercerita. Iyo, den pa bu, mariria pa to manglata' na la bayunna tu to mangrambana. Iatu tedong to ditunumo, da'mo misa' tu to mangrambana to le. Iya. Napa kene, napa pala miramba to? Na to la mangramba ri dau. Iya, sampai satu, sampai dua, sampai tiga, tae'mo iya to. Tabe' bulo ia ma'dandan binto e ma'paran-paran. Dawo, bate. Dawo, oh, iya. Nah, tak kate. Nambai merena ne kian. Ya. Ini kita bantu tutup nah. Iato sangallo, tentang marampun tedong sampai nomor urut 68 tu tedong. Jadi, untuk hari ini, iatu tedong la male ikut prosesi ma'pasonglo' 64. Iyo, 64 tu tedong la male. Tae' ma'din misa' tedong la alpa lan barisan. Tae' duka la male messepang-sepang. Kutolepa, iatu tedong la male ma'palao. 64. Iyo, saba' lain te bang na to jong patili do kurekeng ni. Iyo, ta' tau mariri lentekna le. Iyo, isambakki leng kayu do ke seddo manglana na ta' na male rende ni tedongna. Kono ma to. Na bamo to bebo misa'. Iyo. Boyo kon detu. Iatu kamu to mangla. Belanna la mambela-bela male diola. Palaku memang komi diri dolo lako panggani. Apa kelakian dolo? Wale-wale nasang mako mai inde. Oh, kita to manguran dalam pio. Yakin na tallu sangsa'bu rupiah kukua, mui pitu mipake. Iyo, dua malamba bang mo te tombi gereja mi bado, so kami mami appira. Palu den tongan te. Nangka dibagi dikua ke ada inde te male to lampio, serang kan dolen to lewa, dalam to tolan. Ta' tau situnduan. Den komi mani malepe-lepe, natorro ia inammi, ako kamu tu lampatorro. Ma'pempisanna ta. Ianna te nabelai to lampio napakede inde te. Dai to inde bang mate. Ianna sesau to apao, na te nabelai to bebo alo napatarru langngan netoni, ako dai to nalo bangamo. Jadi takilalai sola nasang, dengki mani parannu kepada tau tundui kita tau situnduan. Ia sia nibagi sama tatallu tondokna, ta' tau situnduan. Parannuki mani kumua paki atindan tundui kita tau situnduan. Rara buku tatontong sikarimana. Ia la kupadang ke saba. Iate tamu kula runduana ni kukua dako' mani dako'. iate lan protokol Covid bisaki' disanga hambat proses penanggulangan Covid. Anna mimagasa penaa mima'masker, ako kappa bangkomi, saba' la mitumang te sara' na pirang allo piki' la umposare lako. Kutola tangia paningoan, saba' dihentika bani mitumang itu sara'na tau. Ianna tang ponna penaa mipatunduan, tang ponna penaa mirampo tongkon. Andi'mo mipatarru' ke tongkon, misula mako lako banuammi. Kutola tangia paningoan te, ianta dihentikan ba'tu, ianta dihentikan bang riko, ba'tu siapa dikua. Tapi menghambat proses penanganan Covid merupakan tindak pidana. La miperangi to. Apalagi ku bilang dolangi lako. Misalnya bai pada mo tu la kupokada, sa mane ku tau den tempon pirang allo, na kuperhatikan, mito makira duku lan arena duka na masker. Penanggung jawab dari katongkonan, dadi kikua lako kalemi, kamu penanggung jawab sebagai penanggung jawab rambu solo' tu dipana'ta te siambe'ta, parallu la tataati sola nasang. Belanna inda la umpomeloi kita mentu' keluarga sola nasang. Dadi lako kalemi, iato naparampo nina' parallu la tatanga mandalan. Ndak apa ki' dolo, bonggong ndak kami goyang dolo. Dopa, tunggu. Sama siani pori tomate, tomate bilang ke. Kusala susi te. Iatu kamu, siulukku to mangura di Lampio. Inang apa kupokada ko tama misa mate telo. Apa da mikua kumua tae' kuma'seragam te, tae' kula mamule. Ma'seragam ta, ma'seragam kami. Tanggung jawab. Ikang to mangura. Ako kudu ka mangura, Pak, mani 17 umurku. Jadi, ya, kau lagi nasi, ka mangura. Komi mani dao, ma'dokko-dokko mi masiang dua bongi, rindu kami parallu. Ako sabar ako mi. Sano ako mi kamu tundui. Tadi saya dengar sudah dibagi. Artinya keluarga yang dari Lampio sampai di Topao. Jadi jangan, nggak usah ikut lagi. Keluarga saja yang ikut terus. Jadi yang keluarga khusus yang di Lampio sampai di Topao, jadi tidak usah ikut. Kalau bisa kembali ke sini. Supaya kita jangan berkerumun, karena ini jalan poros yang kita gunakan. Sekali lagi, saya sangat-sangat mengharapkan kepada kita semua yang hadir untuk tetap mematuhi protokol kesehatan. Karena kegiatan kita ini sudah ada edaran Pak Bupati. Jadi, saya minta tolong sekali lagi, keluarga saja, keluarga saja yang ikut di, apa, di kain. Jadi, saya mohon maaf, bukan karena saya tidak menginginkan keluarga yang lain ini, tapi karena suasana sekarang, suasana pandemi, jadi betul-betul kita harus perketat protokol kesehatan. Jadi sampai di Topao, keluarga Lampio yang di Lampio pulang. Nah, pulang ke tempat di sini. Nah, setelah itu disambung keluarga dari Bebo. Bebo sampai di Nek Tony. Setelah itu, ya, bagaimana caranya keluarga potong mama kembali sampai di rumah supaya jangan lagi kita ikut, nanti keluarga dari balik lagi dengan boko yang teruskan ke sini supaya tidak ada kerumunan. Artinya, jangan kita terlalu berkerumun. Nah, karena untuk suasana sekarang ini kita sangat dipantau. Kebetulan kami ada sama Pak Camat, ada rekan-rekan kami dari Polres yang dipimpin langsung oleh Kasat Sabara. yang datang bersama dengan kita. Jadi saya minta tolong apa yang disampaikan tadi keluarga, bahwa jangan kita main-main, jangan kita anggap sepele bahwa kegiatan kita ini jangan sampai ada menimbulkan varian baru sehingga kegiatan ini kita tidak bisa laksanakan. Saya minta tolong sekali lagi, tolong kita patuhi protokol kesehatan sehingga kegiatan kita ini bisa terlaksana dengan baik, bisa kita laksanakan sampai kegiatan ini selesai dengan baik tanpa menimbulkan varian baru COVID-19. Untuk itu, saya minta kepada keluarga dan kita semua yang hadir dan diomo ta den doki kumua la magasa penaanta ke den tu anggota tegurki kumua jangan terlalu berkerumun. Dan diomo, karena ini kameloanta sola nasang. La tapomelo sola nasang. Jadi sekali lagi, saya minta kepada kita keluarga dan kita semua yang hadir di tempat ini, mari kita sama-sama patuhi protokol kesehatan sehingga kegiatan kita ini bisa terlaksana dengan baik, bisa kita lakukan semua kegiatan-kegiatan sampai penguburan. Itu mungkin yang perlu saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kata-kata yang kurang berkenan bagi kita semua. Atas perhatiannya, Bapak Ibu, kami ucapkan banyak terima kasih. Sekian. Iato napokada Pak Kapolsek nina parallu la tataati. Kupakaleso, ia kuita pa'tondokan inde lampio, ianna sia iong to po sule miki inde tongkonan. Napatarru'i keluarga io mai Bebo. Nasena Ne' Toni, iate kita keluarga io Bebo bisa ma'potong inde to kantor Lembang senio SMP Katolik. Napatarru'i keluargata na mai Balik Bokko Tumbang Datu. Iapa to tu parallu la takaleso sola nasang belanna apa? Mambela pa te sara' la tapana'ta. Naumba manakua kita tataati tu apa naparampo keamanan. Kita sola nasang keluarga to kuasi pepe miki io tu. Taatur barisan. Iato iona ulanta maatur-atur dolo. Jadi kita natur kaleta totemo. Sa ianna te anna den bisa diatur. Napokadamo penanggung jawab. Nina kumua bisa menjadi fatal. Apalagi kita rampo, kita keluarga kita sada. Jadi iate kiparampo mali, tataati tonganni. Jadi lako keluarga nanti kota susi aku te toyong toyong mana aku e. Oh, tak ada male mame ruku. Den tu na den siruku, narapa apa ne tondok ta siruku. Iatu memang parallu ditaati te apa te. Susi te. Angka mi to mate. Sakka kumu to la mangulle ta to balu do sola to ma'parandan. Iya. Iatu oto siren, iatu siren pakendekki Aqua. Pakendekki langngan mumalen tammui lo' to po, na den duka lo' Nene' Toni. Iyo, pakendekki langngan oto tu Aqua. Mi male sau to po. Na mi parkir duka i lo' Nene' Toni. Siren. Iyo, Strada, mi pakendekki Aqua. Iyo, pinti bang mi lamai. Iyo, mu iyo dolo masuk. Iyo, dolo mau kau. Iapa te tombi dio, Pak Reni? Dako toko, male duka te tombi. Iamo te kusanga kukua to ma'tondok nasang penanggung jawab te, termasuk te tomatua. Tabe' to ma'randing, sondok kami tunga-tunga mi do, misangkini lako tau-tau. Doppani pasuli to anu. Doppani pasuli to kontari. Intole pa, kiparampo mali bang. Kita bentuk keluarga ta sitoyang-toyangan. Yo. Nandi inna kita lalan ni siruku. Ta toyang-toyang. Daka ya tu ina. Ta toyang. Nandi na siruku mangan. Ma pergi sitoyang-toyang ni dolo. Tau-tau, mami. Tau-tau, mbak mereka tau-tau. Oh, na tadi sangkini tua-tua namanya di mamati. Ya, pakalolo mio. Angka yang mai sule. Tak bisa. Tara ya, pakalolo bira. Angkami sule tu tau-tau, tae'pa ia, den sae-sae sangkini ia tu matua, narendenni to ma'randing. Bamai dolo. Iate tu lako tua-tua pada jio komo to ma'tondok te. Iyo, ta iomo tinde kita tondok, tu matua. Tabe', kita pa'tondokan. Iatu Doke sola Bombongan pakede. Doke sola Bombongan pakedemi. Tae'pa, tae'pa. Umbami to, umbami to ma'apa Doke. Den Doke te to do anu ina, tangke mami bisa ko. Doke pakedemi, Doke na turu Bombongan. Kita sola nasang tu tae' na siapa tasibagimo. Denmo rempe' diong pira te satu, dua, tiga, apa le? Lima tau, annang tau. Iyo, den Doke do lantangna Pong Reni, tingo lantangna Pong Reni ni na dipassaring. Patama ino mai. Pabai tu tampakan iti. Padau, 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 padau. Permena. Pabai tu tampakan iti. Padau, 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 padau. Permena. Ia manna mo to ma'bawa busa, naatur lan paling kurang jarak 1 meter. Lan lamba-lamba. Iate tu parallu. Mira kate Doke do mai. Te bang mira to ma'tondok bisa mi bayan bai memang. Iya, tassu' kumai. Da'na den siruku' bang dio. Kurang pa te tung-tung inde. Kita tondok sia keluarga tatiro bangmi. Kurang pantui. Tangkot. Muane pimbai. Sikuampu kumuiti, tamale mai pira te tuang-tuang tatue. Tue mi tu, maringin. Ya. Kita keluarga, nanti mo ta, sita tondok, saya tu tondok, kursi lo, beto, Solo. Iya. Oke. Tu tombi, tombi di dolo, tombi di dolo, depan itu, tunggu, tunggu. Tombi di dolo, pamale. Tombi dolo, pamale. Oi, tombi. Mana baru kamu? Iya, nata tuan misa ko tombi gereja mana? Mali pala ko to mangala. Iya to teno dako tana di pemputa len di pamaju bang. Pamale itu belo tedong. Pamale bale tu belo tedong, mami to ma'badong. La mituru' tu belo tedong. Oh, to ma'badong. Ditontong bang dipakilala di Rodan Tinting, dengki mani tontong ma'siaran langsung, ta' to. Parokko tedong parepe' ne tedong. Deko mutangka te belo tedong. Deko mulai kapala. Iyo nasang ki patondongan. Deko parepe', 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 keluarga to ma'badong. Kita parepe', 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 parepe'. Si pemuna ko kami ditambai, tapi kau kasih kami kata ya. Iwa kamu masussa mi dia tu. Bai pakara-kara te. Pakara na pakara saya rokko na pakari. Ya, kita keluarga ma'badong ta. Turu itu belo tedong. Turu itu belo tedong. Sama tedong, turu belo tedong. Mati rokko tapanna, yang penting atur jalan. Ya. Jadi bisa di baris-baris kita musik, Pak. Bang bisa leko. Ya, atur jalan. Patang kami tedong saleko. Oke, oke, sip. Jadi ya, kita pamale parepe'. Iya, turu pamale parepe'. Turu to ma'badong. Namane saleko, namane bonga, namane todi, namane pemloli, namane tedong marapuan. Pasti turu. Mintu' tedong la male, 64 tedong la kede. Male mi rokko to tedong, samari to. To ma'kambi', hati-hati. Jadi anna male ko to, ta'na dipemputa len, patarru bang. Siapa kemana itu? corona. Umbamira to lamba-lamba, tapi. Yo, Mbah. Mbah. Yo. Yo, Mbah. Maju, maju, Mira. Jalan makomi, iatu to rombongan jong sola doke, jalan makomi, Satombi, jalan makomi. Telo tedong paling kalu kami jong. Jalan makomi. Hei, maju. Patarru'mi ra tedongmi. Weh, na popelle anu to. Patarru'mi ra rokko, nambala nakua pura dome kopi na patarru' rokko. Iya, kureken daune, kureken tedong kecil. Iya. Bapak Sule ada kureken. Harus jumlah 64 tiba di peserta juga peserta kabel. Peserta kabel tak pasadi, tak talang mereka. Oh, kasih baik nasi pakai. Ah, pupenono mi ro tedong tu, ah. Ya. Megapon, megapon, parole rokko. Pak Bayu Musa, baine, baine, yang putih-putih, keluarga. Iya, la lintiong la lamba-lamba. Jalan, jalan. Tahu, syuting. Keluarga, ya, keluarga semua nih, apa nih, kita dampingi, kemudian kita dampingi, kita dampingi supaya kita komando di jalan. Iya, jangan bermanis-manis. Malelo, malelo. Supaya kita komando di jalan. Iya. Pada meten gula balap. Itu penerima tamu, penerima tamu masuk. Penerima tamu masuk. Lihat kamu Pak Bayu bisa masuk. Penerima tamu masuk. Perempuan lepas sandal ya. Tak tahu sandal apa lima kosong lo. Tak tahu yang ketiga kalinya kali ini, yang ketiga kalinya saya koordinir di Galolu, yang ketiga kalinya saat ini tidak boleh pakai sandal, sandal malam apa solo. Ayo, jalan. Ayo. Tibungka lamba-lamba, tibungka lamba-lamba, tama kunta baine. Tama kunta baine. To mamule, to mamule, to balu sola to ma'parandan, undang. To mamule, to ma'parandan sola. Iya, ke denpa komi pereitu siulu'ku lan mai Bone sia lan mai Patua. Siulu'ku lan mai Bone sia lan mai Patua, tabe' inde komi. Tundina, pembulanna tello. Kami tu bulian tama sola, bulian tama sola, tama sola. Iya, tu kamu siulu'ku lan mai Bone sia siulu'ku lan mai Patua ke. Perei komi, pembulanna tello. Woi, mati, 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 mati. Mintu' to parengnge' ke'de' nasang, iatu kamu to parengnge' ke'de' nasang. Male. Tatau torro di tongkonan le, tatau torro. Masusi. Oh, dengka buntu di tangngana. Mana rinde tu mai. Oke, bos. Jaga jarak, jaga jarak, jangan lupa ya. Jaga jarak. Rida, Rida, ya, Kak. Sekalian bergaul. Pule. Dala ko pule. Kira-kira mana? Samping, samping. Oh iya. Nggak boleh di samping. Anu. Oh, coba ke situ, Kak, tapi ada ke miring ni. Diganti corona deh, tak. Hati-hati. Yo.